Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár adójja imandar bái boin ókkol, onorá bekkúnore istekbal gorá zar añárár sirisor 3 nombor episodor mazé, ze sirisor nam niki Toward a Peaceful Rohingya Society in the Light of Islam. Aijja añára zanibólla cesta goijjóm de ekkán prinsipolore, ze prinsipol án sára fitibir modde honó cánti toiri gorá cómbob noó. Ei prinsipol án óiye de unity and brotherhood, zar maáni ettefaki ar báiyali. Síra síra óigiyoi de e koum ún beci komzur. Ar ze koum ún niki ettefakor sáñte asé, Allar hókume ún beci cókticáli. Zendilla niki Kuranor mazé 3 nombor sura, sura Al Imranor 103 nombor ayator mazé Allah subhanahu wa taalaye hoiyé, onorá bekkúne miliyóre Allar rosíre sokto gorí dóro, honótte zora zora noóiyo. E ayat ibá honó advice noó, ibá direct order. Islam dórmor mazé ettefakor maáni yián noó, hámaka hámaka foittókkanor mazé agree ówa foribó. Yiánor maáni óiye de, añáráttu ekzonottú arekzonoré izzot gorá foribó. Arekzonoré hínsa goráttu biroto táko. Ar ekku fúañti ham goró, foittók zonollá bála óde héndilla. Ar uggúa Kuranor mazé ze 49 nombor sura, sura Hujurator 10 nombor ayator mazé Allah subhanahu wa taala añáráre monot gorái dedde, imandar hoódde ún bekkún kintu bái bái. Báiyali hoódde yián ettefakor ekkán buniyad. Zendilla niki añárár Rosul Hozorot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame daháiye keéngorí ettefaki hoódde yián toiyari gorá fore de. Zetónor mazé íba Modina Córifor mazé hijrot goijjíl, héeñtte toiyari goijjíl báiyalire Muhajir ar Ansaror mazé. Manúic ókkol alada alada backgroundottú, alada alada somajottú, alada alada decóttu, alada alada kalcarottú, alada alada guccíttú, alada alada zatittú boni accíl eggúa ummot. Zendilla niki añára zanit fari, Buhári Córifor 13 nombor hádisor mazé añárár Rosul Hozorot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame hoóilde, etókkon foijjonto tuñí sóiyi imandar noó, zetókkon foijjonto tuáñr nizollá ziyán tuñí fosón goró, yían tuñí tuáñr areggúa báiyollá fosón goró. E hádis óiye añáráre cíkka dede, báiyali hoódde yián iman loi connected. Sáda dilor sáñte hotá hoó. Aziya añáráre kiyé kiyé síra síra gorí féler. Aiyó añára zani sai, aziya hon hon cízzune añáráre síra síra gorí féler. Añárár tahakik mutafek hoekkán point añára tuli dórir. 1 nombor point óilde tribalism, zar maáni guccír fathafati. 2 nombor point óilde personal ego, nizor guccá, nizor attitude, nizor ego. 3 nombor point óilde leadership rivalry, zar maáni leadership or mazé recáreci, fathafati. 4 nombor point óilde rumor and misconception, zar maáni búl hóbor edde búl dárona. 5 nombor point óilde lack of practice, zar maáni tojurubar obab. 6 nombor point óilde misuse of religion, zar maáni dórmore misuse gorá. 7 nombor point óilde social media conflict, social mediar mazé matamati diya, fozzat gorá. Ei cis iín loiyóre añáráre forók gorágorir maddome komzur banai félaidde. Añárár ducmon ókkole faida tulibó, zetókkonor mazé añára báiye báiye maramari goríyum. Ettefak hoódde yián óibo añárár cókti. Añárár research mutafek Ettefak hoódde yián ótollai zoruri diya. Ettefak hoódde yiáne hefazot goré añárar forisoire. Ettefak hoódde yiáne bol de ar cókti de añárar abasore. Ettefake modot goré nojuwan ókkolore. Ettefake loi ane disiplinore. Ettefake hama izzotore fura duniyait mazé. Añára Rohingya community bekkún ettefak óiyore ek abase zodi dabi gorit fari hók insafolla, añárar hókolla ar izzotolla, hétokkonor mazé na ettefaki hoódde yián háñsi zaiboi ar dóngco ói zaiboi. E biyafare Islame añárare clear ekkán guideline de. Ek nombor guideline óiye de, tuáñr zubanore hefazot goró. Zendilla niki añárar Rosul Hozrot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame Sóiyi Buhárir 6018 nombor hádisor mazé hoiyé de, zodi honókiyo Allar uore ar ahérator uore iman ainné de óito gile, híbattu bála hotá hoón sa, zodi nofaillé nizam mari tákon sa. Dui nombor guideline óiye de, bonnai gorá ar obiccác goráttu basi táka. Tin nombor guideline óiye de, resolve conflict quickly. Zodi honó fozzat óiye de óile, híyanore toratori toratori barbar barbar somadan gorí féla. Sair nombor guideline óiye de, respect each others. Ekzone arekzonore izzot gorá. Fañs nombor guideline óiye de, ek bái arek báiyore support gorá. Zendilla niki Hozrot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame Sóiyi Muslim Córifot 2586 nombor hádisor mazé hoiyé, zeduggún imandar asé, hún bekkún ekkán gar mesal. Só nombor guideline óiye de, choose unity over ego. Zar mane ettefakire basi lo tuáñr egor uottú zaiyore. Añárar His Al Fozulor fokkóttu nojuwan ókkollai diyan hotá. Ek nomborot, tuáñra be Rohingyar futures. Dui nomborot, tuáñra honótte no taniyo furan hoijja ókkolore. Ar leader ókkolóllaiyó diyan hotá. Ek nomborot, alada gorí no félaiyo control goríbolla buli. Ettefak bano modot faibolla. Islam dormor mazé leadership hoódde yián ekkán biccác, híyan competition noó. Ettefaki hoódde yián honó komzuri noó. Ettefaki hoódde yián ekkán power, ze power gánore guide goré imanot. Zodi añára Islamore mozbutor sáñte dóriyore, zodi añára ekzon arekzonore bái boinor nang gorí treat gorit fari, tóile ebe añára banai faijjum de cántipunno ekkán izzot ola future. Yián be añárar movement, ziyán Toward a Peaceful Rohingya Society in the Light of Islam. Suk rakó añárar ikká aiyédde episode or mazé añára discuss goijjum de strengthening family value, zar mani uggúa cókticali family r damore. Toward a Peaceful Rohingya Society in the Light of Islam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullahu khairan. جاء الحق وزهق الباطل. Sóiyi aigiyói, mita daigiyói ar dóngco óigiyói.